Со Абузар кӀентан кӀант ву, Берс, тӀаккха музей директор болу ву со. ТӀаккха хӀара музей 2003-чу шарахь хӀара музей чу ваьлла хӀусам, Абузар 70 шо кхочуш яйтинера Абуязов Альмадис. ТӀаккха Абузар дийне а волуш хьахийна дара иштта музей хьаелла трилогия. Абузарца дийне а волуш, иштта лелош ца хуьлу аьлла, иштта гӀиллакхехь дӀатеттина Ӏадитира цо иза. ХӀара 2006-чу шарахь, 2-чу ноябрехь хьаеллера. ХӀара музей хьайоьллуш хӀокху доккха дакъа лаьцна Абузар йоӀ Айдамирова Машар, Абузар вешин кӀант Айдамиров Суьйли, махкахь дика вевзаш волу, историк волуш волу Жабраилов Руслан. Абузара, цо ша яздархо винарг, тӀаккха ша историк винарг, иза халкъана тӀебеана бала бохуш дара цо иза. Иза 1944-чу шарахь халкъан махка даьккхина. ТӀаккха цаьрга цигахь лайна баланаш, халонаш, тахана баккхийчара дуьйцуш хеза вайна иза. ТӀаккха Абузара мах боккхуш, 13 шо дан хилла дац цо. Ша иштта жима валахь, дукха хеттарг бара ша, иштта баккхийчаьрга мах бара, хӀун бахьана ду, хӀокху халкъана тӀехь къизалла латтар, вай Далла хӀун ду бохуш дара. Церан Далла жоп ца хилла, хӀунда аьлча царна шайна хууш ца хилла мах хӀунда аьлча. Абузара дуьххьара деша Ӏалашо кхоллаелла цунна. Цигахь Киргизехь волуш, цхьа оьрсийн школа хилла цигахь, директор дехар дина цо ша иштта ворхӀалгӀачу классе хьаэцахьара. Абузар хӀетахь 24 шо хилла. Директор цигахь хьаэцна иза, тӀаккха 34 шо бераш юкъахь и ворхӀалгӀа класс чекхъяьккхина цо. Цунна литература болу безам гуш волу иза директоро школа библиотекара хьаэцна Абузар, цигахь цхьана шарахь болх бина цо. Ша болх бечу заманчохь дукха книгаш йоьшуш бара. Нохчийн истори. Нохчийн истори орам бовза лаьаш, тӀекхиа лаьаш. Абузарна дуьххьара карадеана кехат ду иза. «Записки генерала Карцева по чеченскому вопросу» аьлла. Эс тӀехь 1865-чу шарахь нохчий Ӏехадина Турцехь дуьгурах лаьцна. 25 эзар стаг цига дӀа а вигна, тӀеман аренаш вахкийсна хилла, цигахь нисъах цамгарш, мацалла байина. Юха шайн даймахка цӀа берзабина берш, дозанера кхаьчча, туркоша дӀаэхкина туьйхуш еш цигахь, дуккха нохчий бу уьш, юхабаьхна бу уьш. Цигахь ша Ӏаш волчу меттехь библиотекаш дара, дуккха а книгаш еш цо. ТӀаккха Москва арадолуш «Вопросы истории» журнал хилла. Цига кехат дахийтина цо шен иштта нохчийн историх лаьцна материалаш дӀахьош, статьяш яийта шена аьлла. Цара дуккха материал цигара хьатесна тӀаккха. И ша гулйина истори ша ешча, тӀаккха Абузарна хьалахӀоьттина нохчаша Шамал коьртехь а волуш бина болу и тӀемаш, тӀаккха нохчаша лайна халонаш, маржо езаш цара латтийна хилар и тӀемаш. ТӀаккха оцу заманчохь Суьйли, гӀарваьлла вевзаш поэт ву иза. Цунна араяьлла стихотворени хилла, «Имам» эс тӀехь. И ша Шамал сийсаз вина а ца Ӏаш, эс тӀехь нохчийн къам сийсаздо цо. Данияров Ӏабдурахьман бохуш ву церан цхьа историк. Цо нохчий сийсазбеш иштта цхьацца кехат шен карадаьлча, Абузарца дуьххьара царна дог дерг яздина статья ю иза. «О борьбе кавказских горцев против царских колонизаторов в 19 веке». Абузарца дуьххьара яздина статья ю иза. Эс тӀехь Шамал коьртехь а волуш нохчаша бина болу тӀемаш, иза шен маршонехь бина хилар гайта хилча, дуккха хьегна Абузарца статья язъян хилча. Иза-м цхьана а зорбане ялийтина яц цара. 1937-чу шарахь ша 13 шарахь сатийсина даймахка цӀа вирзина Абузар. Цхьалхарчу шарахь школе хьехархо болх бина, нохчийн мотт, истори хьехна. ТӀаккха цхьана шарахь герга болх бинчу вахарца школа директор хӀоттийна иза. Цигахь 30 шарахь герга директор даржехь болх бина цо. Майра нохчийн истори йовза, нохчийн истори орам бовза, иза нохчашкахь хилла яц, уьш лаха Москва, библиотекашкахь, архивашкахь белхаш бан дезаш хилла. Вай яздархойн союзехь оццул цхьа литературный институте деша ван аьтту баьлла Абузар. Цигахь шина шарахь лакхарчу литературный кружокехь дешна цо, ша занятеш чекхйолчул тӀаьхьа Ленин цӀарах библиотека, архивашкахь буьйсанна тӀаьххьара дукха болх беш вара Абузар. И шен оьшуш йолу материал йоккха ялахь, нагахь санна цунах копеш йохуьйтуш, кӀезиг ялахь тӀера хьаязъеш, хийла вузаца. Ша библиотекаш, архиваш араваьлча, шен юкъара Ӏаш дӀаваха. Киснахь кепек ахча долуш, троллейбусана иштта хийла меттигаш бара шена, ара цу шен дагалецамашкахь. Иштта цигахь гулйина йолу архиваш, цигахь гулйина йолу материалаш, тӀаккха эс тӀе хьаяьржина «Деха буьйсанаш» роман. Иза 1972-чу шарахь дуьххьара араяьлла иза. И ара муха ялийтина цара иза? Цунна цхьа ма-барра болу чулацам ца бовзуш араялийтина цара книга. Эс тӀехь дерг совет Ӏедал долуш, цара дӀахьуш йолу политикана дуьхьал бохуш ду эс тӀехь дуьйцуш дерг. Цул тӀаьхьа жимма хан яьлча, и книгаш юкъара дӀаяха аьлла, тӀаккха школашкахь, библиотекашкахь, уьш цхьацца школашкахь хьелахоша, лакхарчу классехь доьшуш болу бераш, тӀаккха цара иштта этӀа а еш, иштта юкъара дӀаяха хӀумаш лелийна цара, но делахь и книга уьш нехан цӀахь хилла тӀаккха, библиотекера тӀаккха, туьканера яхьчо юха хьайохьуш ца хилла и книга, хӀунда аьлча иза хӀинццалц нохчашна хиъна йолуш истори хилла эс тӀехь хьегна тӀаккха. Нохчашна цара дуьйцуш хаза а боцу турпалхой тӀаккха. ХӀетталц шайн дайша лелийна ца хууш, дукха нохчий хилла тӀаккха, истори евзаш берш кӀезиг хилла. ХӀара Абузар ву, хӀара Абузар да Ӏабдулхьакам. Киргизехь велла, цигахь дӀавелла ву иза. ХӀара библиотека ю Абузар Хьисана. ХӀинца хӀара снаряд ду, хӀинца кетӀара ков. Дуьххьара тӀом болуш, эцна, эцна кевнна юххе кхеттера иза, ков, иштта осколкаш кхетта, хӀинца лаьтташ ду. Шуьца ах дӀайохкийша нисдала сан Мухьаммад, иза. И книгаш ара ца валуш, аса Ӏедало хьийзош, тӀаккха лулахь цӀенош. ТӀаккха и «Еха буьйсанаш» араяьлча, тӀаккха чохь бан цуьнан ма-барра болу чулацам, шен и книга вевзича, тӀаккха шолгӀа книга, трилоги шолгӀа книга, иза лаьмнашкахь кхесса и книга. И ара ца валуш, дуьхьал машина кхесса Ӏедало цунна. 10 шарахь герга тӀом латто беза, Абузар цаьрца йолу книга арайолуьйтур ю шаьш аьлла, лаьмнашкахь кхесса. Абузарна авансана ахча делла хилла цара. Йо, и книга шаьш ара ца йолуьйту аьлла, авансана делла ахча юхадерзаде аьлча, тӀаккха Абузар царна юхадерзо ахча а ца хилла тӀаккха. И книгаш дӀайохкийша нисделла-кх цунна уьш. Уьш оьцуш волчу шина машина дӀаяьхьна бара уьш. Хорш Мамакаев Ӏарби, Джамалханов Зайнди, Адилов Хасмамат, Абузар, Казахстанехь цара яздархойн союзехь, вай нохчийн яздархойн секци цигахь хьайиллина. Цигахь «Къинхьегаман байракх» олуш, нохчийн газета хьалхара долуш. Цигахь дуьххьара вовшахкхетта, цигахь бевзина бу уьш, но цигахь даьккхина сурт ду иза. Церан яздархойн союзехь нохчийн халкъо яздархойн секци цигахь хьайиллина. Абузарс дуьххьара чу ша яздина долу дийцар, къонахалла дийцар хилла цо яздина. Иза зорбане даккха цига дӀадахьийтина Абузарс тӀаккха. И зорбане ца долуш хан яьлча, ша дийцар хӀун хилла хьожуш, Казахстане дӀавахана иза. ХӀара дӀакхаьчча цигахь бевзина бу цунна Мамакаев Ӏарби, Адилов Хасмамат, Ахматова Раиса, Джамалханов Зайнди. Уьш Даймахка цӀа бирзинчул тӀаьхьа Ӏарби хӀокху нохчийн халкъо яздархойн союзехь болх беш хилла. Дуьххьара яздина Абузарс «Ненан дог» аьлла повесть ю иза. Иза эца Ӏарбин гайта волу бара Абузар, иштта. Цо эр дара аьлла. Ӏарбис жимма еша а ешна, мегар яц аьлла, тӀе йоккха жӀар а йиллина, юха хьаелира, юха язъе аьлла. Абузарс дуккха а болх бина, юха язйина. ШозлагӀа тӀе вахча, чаккхе хӀуманна мегар яц аьлла, юха жӀар а йиллина, хьаелира бара шига Абузарс. Абузар дагабаам баьлла-кх иштта. Муха язъе еза ма алахь шайга аьлла. Ӏарбис шайна цкъа а муха язъе еза, хьо яздинарг хьо ву дийцар. Повесть. Цуьнан чаккхе муха хила еза, хьайна де хаар ду аьлла. Дуккха а болх бина, кхузлагӀа тӀе вахча, хӀинца мегар ю, гӀаддайча, иштта хала реза хила бара цунна Ӏарби. Цхьа яздархойн конференци чекхъяьлча, тӀаккха Абузарга иштта, хьо волуш, вогӀур вара ша, иштта лаьмнаш бӀаьрг тухуш аьлла, цхьа иттех дара доккхуш аьлла, иштта хьалавеана хилла шен. Иза цхьа кхо-диъ де даьлча, гӀалахь ю эца, оьрсаша митинг йолийна цара, нохчий юха Сибрехь бахийта беза, тӀаккха Даймахка бан беза бохуш. Ӏарбис чӀогӀа ца лай бара, чӀогӀа дагакхетта хилла цунна иза. Иштта дӀатовжа вара ша, дӀатовжинчохь, хаза юха цхьа сакхт хан яьлча, иштта дӀавала нисдара цунна. Иза 1948 18 олу шарахь хилла иза. Лахара дӀа а вигира, тезет чекхда цӀа вирзинчу буса яздина Абузарс доттагӀчуьнга стихотворени. Иза еха буьйсанаш тӀехь нохчий Турци хьалхара лаьцна. ТӀаккха Шамала коьртехь волуш нохчаша бина тӀамах лаьцна йолу еха буьйсанаш. ХӀара лаьмнашкахь 29, Симсар олуш юрт ду воккха Нажи-Юрт районехь. Цигара хилла иза, Ӏалбак-Хьаьжа бохуш. 26 шо долуш жима стаг хилла иза. 1877-чу шарахь и коьртехь волуш хилла болу тӀамах лаьцна йолу лаьмнашкахь 29. ХӀара дарц Харачо Зелимха, Абалг Зелимха аьлча дика вайза вайна иза, цунах лаьцна ю. ТӀаккха хӀара кхолламан цхьа де, нохчий Сибре кхалхорах, тӀаккха цара цигахь хьалхарчарах дайна халонех лаьцна ю кхолламан цхьа де. ТӀаккха хӀара вай амалш, хӀара Абузар ша тӀекхуьуш тӀаьхьенна язйина бара цо иза, тӀаккха цо хьалхара книгаш тӀехь вай гайтина, эс тӀехь вай нохчийн къоман истори йовзийтина ша. ТӀаккха йовзийтарш дуккха Ӏедалца къийса дезаш стаг ша. ХӀинца вай цхьацца вай довлийтина гӀалаташ вай тӀекхуьуш тӀаьхьенна юха ца довлийта Ӏалашдолуш язйина ша вайн амалш книга. Иштта тӀекхуьуш тӀаьхьенна язйина книга ю иза. ХӀара Абузар дуьххьара хӀусамнана Мухьажир. Доьзал а, йиъ йоӀ, цхьа кӀант ду. Судан, Яхита, Судан, Яхита, Машар, кӀант цхьаъ бен вац, Мухьаммад. 1941 шарахь арадаьлла ду иза. Дуьззина Къуръан ду иза чохь. Абузар дас шен киснахь лелош хилла иза даима. ХӀара дечиг пхьондар Абузар ша илли ца алахь, наггахь вахха, тӀехь мукъам бара бора цо, тӀаккха стен кӀант таса волавелча хаьара суна, цхьа хӀуманна сагатдеш вуй. Ша Ӏуьйранна хьал маца ву, ца кехат дӀатухуш дара цо. ТӀе валуш ма тӀаьхьа Усман больница. ДӀавелира иза. 2005 шо яра иза. ТӀе валуш ма.